selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Berikut informasi yang akan kami sampaikan sebelum berlangsungnya ibadah pada hari ini. Dimohon untuk menonaktifkan handphone atau mengaktifkan mode silent pada saat ibadah berlangsung. Jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Jemaat dimohon untuk tidak meninggalkan atau membuang sampah sembarangan di area gedung gereja. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Kemudian untuk renungan pagi dapat disaksikan di kanal YouTube Multimedia HKBP Yogyakarta pada pukul 4.30 waktu Indonesia bagian Barat. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih dan selamat beribadah. Shalom.
Amen. Merede mahita sian buku ede nomor sia ayat sada saat roditul. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang nabulon, bisar dosada panodang diaka, mangingani tano nanilingkuman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona diari parporanganmu, marpahean habadiaon songon nabur sian apuan ni ados torang rodo tuho poranganmu akan au poso. Haleluya. Haleluya.
martangyang mahita, ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Betlehem, say pinuji magwarmu nabadiai, alanong ditikirho hami bangsom, ditugu-tugu do hami sian haholomon tuhatiuron, jala dipadumuho do hami naholang sian ho, gabe saor muse dohot ho, gabe halalas niroha do hami alanii, say jaloma hamoletion nami niroham, naung tinopotmu marhite-hite anak mi, amin. Tangihon hamuma patik ni debata imasian patik na parjulo satu patik pasapuluhon patik parjulo ahu du jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bayanommu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan aek na di Toruni Tano, yang gotung gabe si Sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, aihona uhumna dosugut akka namarsineang de guarna. Patik paupaton ingot hamum babadiahon ari minggui dinaonomare ma ulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni jahoba de batam doi dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu, rodi isin hutam ni halak nama pe nama gibati hutam, ay dinaonomari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahenido ubbahen na, dipasu-pasu debata jahoba ari paradianan nai. Jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapom mo donatorasmu asamartua ho jala mangolu di tano na nilehon di Jahoba di Batam diho patik pa onopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unang ho manakko
patik pasiyahon unang hoo olo makatidakon hata nasotutu maralohon donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripeni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo ahudo jahuba di Batam ninna debatatta pargogo nasuhatu dosan jala parrimas siluluhon dosa ni amana tu pinoparna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinopar ni akan nasuguroha diau alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu akan nama holong ni roha diau naso mangalaosi patikki ido sahatna rak mangidugugu mahita mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Topoti madosatta nagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita di bagasan rohatta Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama parasiroha dang lomo roham midah matean ni pardosa mulak manian perjahati tumadik kod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubain hupangido hami sai sudah tima toru-torum asa onang mangonai betu hami sai se sama dosa nami
Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugui mahami. Asa margugu hami marhite-hite. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisaan di dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nungapola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau. Ayau do si paluaho hasangapom madi debata dadi gijang. Amin. Tabigima hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imana tarsurat sian Efesus sada mamuka sian ayat tulu sahat rodi ayat onom. Efesus sada mamuka sian ayat tulu sahat rodi ayat onom. Tajahama margati soring di ayat parpudi rakmazaha mahita. Ragam di pasu-pasu marhite sian Kristus. Pinuji madibata aman itu hatta Yesus Kristus. Naungu pasu-pasu hot tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiado hita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tuibana mangihutton halomuan ni rohana asa tarpapuji asi ni rohana namar muliai nani asianna tuhita bagasan hakolongan nai ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa amin.
tidak koma hapor siaw tai songon na hina tidak kun ni dongat sa hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargugo nasuhatu dosan natumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahoba nasasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabe siya todi porbadia adora sohabubuhan ido tuhata natumau na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajon leibana di hau pinarsila natuat tuhan baturu dung ditanam namula magulu di apa tunggon namanya surgo lau Indonesia mendebata jahoba amanai pargodo naswasani di sisi maibana pai mangulak sokot tutanoon manghumi halak nama guru doa namate au persea di porbadia jaladong sadahuria dabadia huria topan halak Kristen akadabadia do dia sani dosa do dia tai kamar do mula mangulu sugut daging ni halak nom mate do dihanguluan sama surah sudah. Huria hamuna dongan sa persiaw di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so jinahon odolan ni titinta di huriata sadarion atas nama guarni Parhaladu AKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Perjuluma upasat hami hata horas-horas tuhita saluna do tuak kadongan natongon mebat tujuh Jakartaon do tuak kadongan na odope parjulu rap marsaur marminggu di AKBP Yogyakarta sadarion mariteon pasat hami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas marihita saluhuna uduk tusi tabi gema odolan nititing ni huriata AKBP Yogyakarta sadarion tersurat di hata Indonesia jalabui tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite warta dalam bentuk sok kopi WA grup wilayah kategorial. Nah perjulu pelayan ibadah Minggu Dung Natal tanggal 31 Desember 2020 pukul 9. Khotbah disampaikan oleh Amang Pendeta AB Panjaitan. Liturgis Amang Sintua L. Lumban Raja. Warta dan pelayan selainnya dapat kita cermati. Warta kedua, anak lahir pada hari Jumat 24 November 2023 di Sleman, Yogyakarta. Telah lahir seorang anak perempuan atau anak pertama bagi keluarga Bapak Oswald Perlindungan Siahaan, Ibu Desi Rolenta Manurung. Anak dan ibu dalam keadaan sehat. Tuhan memberkati. Warta berikut, berita meninggal dunia. Pada hari Rabu tanggal 27 Desember 2023 di Yogyakarta telah meninggal dunia Bapak Maihot Tambunan, tutup usia 78 tahun, suami dari Nyonya Gustaria Boru Silitonga. Alamat di Jalan Sabali nomor 23 Blok 4 Ngelempong Sari, Ngaglik, Sleman atau wilayah Barat. Majelis dan warga Jemaat AKBP Yogyakarta turut berbelasungkawa. Tuhan menghibur dan menguatkan keluarga.
Warta selanjutnya, undangan ibadah malam akhir tahun. Pada hari ini, Minggu 31 Desember 2023, pukul 18.00, Gereja KBP Yogyakarta akan melaksanakan ibadah malam akhir tahun 2023. Dengan ini, diundang jemaat untuk mengikuti ibadah dimaksud. Dan dalam ibadah juga akan disampaikan laporan kegiatan tahun 2023. Atas kehadiran dan perhatiannya, majelis mengucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Warta berikut, tata ibadah keluarga pergantian tahun 2023 tahun 2024 pukul 00. Gereja KBP Yogyakarta menyediakan tata ibadah keluarga pergantian tahun 2023-2024 pukul 00 dalam bentuk hard copy atau tersedia di konsistori yang dapat di-download dari website KBP Yogyakarta. Demikian diinformasikan kiranya Tuhan memberikan waktu bagi seluruh jemaat untuk melaksanakan ibadah pergantian tahun dalam menyambut tahun 2024. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, undangan ibadah pergantian tahun 2023-2024 pukul 00. Gereja KBP Yogyakarta akan melaksanakan ibadah pergantian tahun 2023-2024 pukul 00 bertempat di gereja, dipimpin oleh Pendeta Habib Panjaitan, dengan diundang jemaat. Dengan ini diundang jemaat terutama Naposo KBP Yogyakarta untuk mengikuti ibadah dimaksud. Demikian diinformasikan kiranya Tuhan memberikan waktu bagi seluruh jemaat untuk melaksanakan ibadah pergantian tahun dalam menyambut tahun 2024. Tuhan memberkati. Undangan ibadah tahun baru Senin tanggal 1 Januari 2024 pukul 10 dan pukul 15.30 dan 17.30 mengawali tahun 2024 sesuai dengan kalender pelayanan gerejawi. Gereja KBP Yogyakarta akan melaksanakan ibadah tahun baru pada hari Senin, tanggal 1 Januari 2024, pukul 10 bahasa Batak, pukul 15.30 dan 17.30 bahasa Indonesia. Semua jemaat diundang untuk mengikuti ibadah dimaksud. Demikian diwartakan, Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, bingkisan Natal untuk janda dan duda. Sesuai program kegiatan tahun 2023, pada akhir tahun Gereja KBP Yogyakarta akan memberikan bingkisan kepada anggota jemaat yang sudah janda atau duda. Bingkisan dapat diminta dari sintua wilayah atau langsung ke konsistori. Apabila belum menerimanya, daftar nama penerima tertera dalam lampiran warta atau dapat dilihat di papan pengumuman. Demikian diinformasikan, Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, usaha peningkatan pemasukan dana sentralisasi keuangan KBP. Kita patut bersyukur atas pelaksanaan sentralisasi keuangan KBP sejak 1 Januari 2023 telah terlaksana dengan baik. Namun demikian, masih dibutuhkan partisipasi di luar persembahan yang sudah ada untuk menjaga keberlangsungan program. Untuk itu diharapkan dukungan dari jemaat untuk mendukung lewat komitmen atau janji iman secara berkala dengan transfer langsung ke rekening BPSK HKBP dengan menggunakan kode digital KRIS di samping ini.
Warta selanjutnya, persembahan minggu kelima untuk resort. Dalam rangka memenuhi kebutuhan dana resort dan sesuai program kegiatan dan anggaran 2023, maka pada hari ini, Minggu 31 Desember 2023, dalam semua sesi ibadah, kita mengumpulkan persembahan untuk resort. Demikian disampaikan, atas perhatian dan kerjasama diucapkan terima kasih. Warta selanjutnya, tok-tok ripe dan donasi pembangunan. Rencana anggaran biaya renovasi ruang ibadah, sekolah minggu remaja, dan pembangunan 3 unit rumah pastori dibutuhkan biaya Rp2.210.336.825 sesuai hasil keputusan rapat huria. Sesuai dengan hasil keputusan rapat huria yang lalu, setiap keluarga dimohon untuk berkontribusi 600.000 per tahun sebagai tok-tok ripe. Setiap keluarga dan individu dan dapat juga memberi donasi atau selain tok-tok ripe sesuai kerelaan hati. Tok-tok ripe dan donasi dapat dikirim ke BNI cabang UGM. Rekening dapat kita cermati di papan pengumuman. Warta selanjutnya, warta panitia pembangunan. Warta berikutnya, himbauan memberikan persembahan pelaksana bulanan dan tahunan. Sehubungan semakin dekatnya akhir tahun 2023, maka dengan ini Majelis Jemaat menghimbau anggota Jemaat HKBP Yogyakarta, baik ke keluarga maupun perseorangan, agar berkenan memberikan melalui Sintua wilayah dan atau kantor sekretaris gereja dan atau ke nomor rekening gereja. Persembahan bulanan atau tahunan ataupun Maranatha dan dana sosial Gapulri untuk tahun 2023, demikian disampaikan, atas perhatian dan dukungan diucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, lowongan kerja tata usaha HKBP Yogyakarta. Lowongan kerja tata usaha HKBP Yogyakarta, bagi yang berminat dapat melihat persyaratan di Sekretariat HKBP Yogyakarta. Warta selanjutnya, penerimaan pelayanan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik dan ibadah. Warta selanjutnya, daftar yang berulang tahun keluarga dan pernikahan. Perhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 31 Desember 2023 sampai dengan 6 Januari 2024. Dengan penuh sukacita, jemaat yang berulang tahun merenungkan firman Tuhan yang tertulis di Mazmur 90 ayat 12, 103 ayat 1 dan 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Warta selanjutnya, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yaitu yang dirawat di rumah sakit dan sedang pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan dan menyembuhkan dan menguatkan. Warta selanjutnya,
Pokok-pokok 2 syafaat, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini, Minggu 31 Desember 2023, yaitu dari Saudiri Hanna Partiwi Boru Silalahi. Bagi yang berkenan menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Inang Sintua Nyonya RLC Melau Boru Nariak. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, warta keuangan tanggal 23 sampai tanggal 29 Desember 2023 dapat kita cermati di papan pengumuman. Demikian warta kita minggu ini, Tuhan memberkati. Tabigi makor sian parupuan.
tangiang mahita. Dami na sumurusian saluhukna roha. Iman na mga rajaya ti-ati daw pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Damang dainang hahaanggi pinaribot hatani di bata di parminggota na parpudi di tahun 2020 imanan yenet sian buku panurirang Jeremia biddu 30 sada mamuka masian ayat bitu sahatu ayat sia didok mahatana songonon tapai uti hutma ai songonodo hatani jahuba marhissani roha mahamu marsurak-surak mida si Jakub dalam marulup-ulup mahamu mida ihutani akka bangso perbigu pangiar hamuma suaramuna mamuji-muji jaladok hamuma sai paluama ale Jahoba bangsom pasi-pasi ni Israel idama ikon au manugihon nasida siat tano tukan utara jala au babunguhon nasida sian akka ujung ni tanoon rap dohot akka nama pitung dohot napakpang nagabi-gabian dohot pangitubu di tonga-tonga nasida tung luhutan nabulon do nasida akka namulaki tuson rodo nasida tutuhut tumatangis dohot marhuraja au ma manugihon nasida tu akka batang aik di dalan na hornop dang tagamon tarsuladit nasida di si ay audo gabi ama di Israel jala Efraim gabi anak buha bajuku ido hatana aja piga jam muna sonari. Berkabu jotong. Di buan non ala hubereng gumoro pok hubereng kanaroon. Siya luar. Ay biasa kan muli bereng baru-baru tada na marjamida sona hokdo pamerenga tujuh lalai mula karus na biasa ngulu si patang ay bereng com atau ngajom kasona ibae tada. Dia mau manami nanami urian itu hatta lumobi dia mau kamanginang akai nakon nami na tua-tua nami naro siya desa na welu ate siya utara siya dagsina rote he dagsina siyan aram se siyan anggori doho sudi mate saya maul bahasa Batakon ningo be hamu nami na nami selamat datang ma di Jogjon so na dak pikir son naro naing na pendatangon selamat datang ma di HKB Jogjon Hami mekel lu mengida hamu sona semangat hamu. Hamu nami di bagasan hurian itu hatta minggu parpudi tanggal 31 Desember 2020 ima minggu parpudi nanaing madongan hita di tahun 2020. Amanginang di hita saluhuna ngulu na marhasonangan na jupangan hadumaon na marlasiroha dausian hamaolon inu na tahirim ate dangarong jolma di portibion na makasiholi na martangiang Tuhan taunon bahay maparu kilo na bulut tuya dangaro tu tangyang ta mulut abulus penuaing akhir tahun 2020 na manginang madok di bagasa tangyang ta Tuhan 2024 bahay magok akka parsahiton bahay magok akka paru kilo tuaw adong tangyang ta sonia manginang dangadong ate tahirim jalata parsitta doa manginang di tonga-tongan ngulut tahun gok hadumaon gok lastiroha dau sian akka hamaolon jala yuna kingan edeni punganina nate Tuhan tidak pernah janji langit selalu biru. Postur rohani sih.
Langit tidak pernah selalu biru dijanjikan Tuhan. Tapi Tuhan berjanji apa tadi? Selalu memberikan kekuatan. Ido sada amanginang pos rohat tadi akan nama dalam di Guluon. Di tahun 2022 awal akhir sudah itu portibio mabiar medalani tahun 2020 karena resesi yang digambarkan politik-politik atau para pakar-pakar madok ala baru saja pehita mengadupi ima COVID-19 tahun 2020 semakin banyak tantangan dan pergumulan. Alai puji Tuhan lah ya. 2020 tung takas tu tadai pasu-pasu teh. Takas tu mangina tadai pasu-pasui. Takas tu tadai pasu-pasu di Tuhani. Una tertangga mulu pasu-pasu ya manginang ton mensetta madok hepeng ton medai bisa langit ator tulu m. Holan namar dalam pehita manginang di tonga-tongan nguluton marhibason marlasi roha ubikir ngatung takasi nung ngatung dadai pasu-pasu padonganion ni tonga-tongan nguluton agar una marangan-angan manginang tahirim bukan lagi harus oni marangan-angan sadama di labu tuak konon le di botol lai do marangan-angan doau dapat tutulu m hebeng sa emma tu tulaku sa em tu dongat tubuku sa emma itu gereja ma inna dongan naon iya ayo inna lain naon inna dongan naon marangan-angan musik kenapa marangan-angan do geru ya manginang di parjol mama berlas rohana bermimpi itu adalah salah satu alat kita selalu bersyukur ala budi pehita marangan-angan tak kubawa temeraga marangan-angan tahun 2024 dan nangro ya ada harapan-harapan di dalam doa kita bagaimana kita menjalani tahun 2023 ini mungkin Bapak Ibu mulu ruji-ruji tarimang-rimang yang manginang mulu-mulu anon tujuh tabi maka tanya majulu hita inata manang amat tadi jebu aduh nang tapa jojor majulu manginang piga ma pasu-pasu lasirohan ata jalo manang piga ma arasa ni rohan ata aduh di tonga-tonga di perdalan nguluton ini ada gudang arasa do las ni roha do alai kumula do nakinga tu ede ala kebidu kamu mau kamu do maredete merkur minggu sedarion alai tengok ma Tuhan janjikan bukan langit yang selalu biru tapi Tuhan janjikan Bapak Ibu kekuatan bagi orang yang mencari Tuhan amin odo mabek kita marpos ni roha nang suk-suk piamanginang hamorauta merjulak hepeng martakua manuk tor mar emro muludang sona kita muludang marulupuluk to dita manginang gabesahi dui hidup banda masa-masa ni kopi tamanginang setebi halim setebi aka setebi naritiki dakona covid hidup dokter ke dokter waktu aka medis orang itu nggak pernah kena covid alanya plong pikiran dan dipikiri dan dibahata-hata halak dan diparwaro halak dan diluluya kehasalan ni halak dia plong merdalan barong setebi harus pangan napi di joput jalang nang pesuitang yakko ni gabi pasu di mana persoalan namanya puasa jujut talat nagui marulupulup arma bekita dan jujut dosen akala siroha na saya taida itu kijang na saya tabereng-bereng halak kita tidak mampu gabe pro para lasirohai tapi tabanding-banding ko namang inang apa ni isuru tehei ojo banding-bandingkin ini kan isir si Farel di jangan banding-bandingkan orang dengan kamu haka ama pesonido una banding-banding ko kamu kay natal ni halak tu natal so ni nak kamu inang unang bilang banding-banding ko kamu amatan ni halakado amatan ni amatam gabi susah doi gabi merukil doi gabi maul do noni jupang akala siroha unang banding-banding ko ninang pacarian ni amatan ni halakado pacarian ni amatam mulubui pihamu amanginang
Ada kuat ngamar putu hamu di Maliburuan. Arong. Ati buana pigi-pigi karotu Jukjon. Ay memang ido ikan ni Jukjon nampe hosa setebi. Mo alan buy alan ni jolmay gabe mo hop situasi. Alan ni pedak na. Ala ikon berputu di si. Lagi. So ini rakitan di bagasan tikion. Mulu pero hita tu bagasan ngulutat di tonga-tonga di perdalan nguluton. So ngodalan lah manadda holong di rohani dia bata. Ikrodo hita tu bagas garje monate ma. Aroki bitu lakingan. Setebi donga situahian sia siantar kota. Amat ta situa wisli na bebando inangi boru. Boru aro teh. Oh bersama tu pangku PT. Doa anak kondasi dan rosa Jakarta. Mulai hati ma. Budu pia mangina tahinalah. Songo dia do pakko kobon di debata. Ino nata di paru gumuluhan ni si Jeremia di bagasa turpuk sadarion. Molo di biddu tolu busa daun ayat tolu nunga di patakkas debata. Nunga di suarahut debata marhiti si Jeremia madok di ayat tolu nung hu haulongi saling delena hu bai makkah holongi ho. Di bahani hutogu-togu ho marhiti hiti asini roha. Hutogu-togu ho marhiti asini roha. Dakkola sadario togu-togu ni debata hita. Amin. Dakkola sadarion. Dakkola tahun 2020. Alai. Tu 2024 non. Tangi yang ta. Sita-sitata. Pakirimota. Itu gudo-gude batama hitamang. Ate. Hamu biakana roh 7 jaun. Sadi hari pi hamu mulak. Madapoto nakai ngarata. Ditugu-tugu di batama. Ima tang yang nami. Ima pagiron nami itu Tuhani. Asa haholongan saling nelengai. Madongani hita saluhukna. Aka ruas bede. Kupikir tahun 2020 gudanggo natabain akan nauli na dinggan di tonga-tonga ni hurion. Jalau hilalahami dewi. Banyak rasa syukur yang kita nikmati, yang kita boleh karyakan di dalam Tuhan melalui gerejanya. Alani dua manginang, alani haruna bui ta mangojari, ala nung natakasta kini dok di bagasa turpuk ta ya pidui. Ai songonod do holong dohatan ni Jehovah marhissani roha mahamu. Marhissani roha. Bersukarialah. Ade. Marlasi roha ma. Asa mulu nunga marlasi roha hita manginang. Mulu piadong utang ta di bank dan gebi mabasahit. Mulu piadong utang ta manginang. Tudongan, dan iba bek kita sahid, alam no gabi lupet tuh ngate. Ayo padi teh haking, tak boleh pikir lebih. Tu padi teh me jalu namu se, lebih rebut diba. Alai bohadu hita, mamak ke situasi bagaimana kita selalu marhissani roha, bersuka cita. Adalah di tengah-tengah pergumulan. Jadi marsurak-surak mah, ngahissa, hidup mesti marsurak-surak. Marsurak-surak sian todita perbagasi. Marsurak-surak kita manginang lau mangida marulupulup mahamu mida ihuttono ni bang superbegu pangiar hamu ma soaraku memuji-muji jaladok hamu ma sai palua ma ale Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel. Ala tongod di tikia manginang bangsa Israel yang sudah terancam terbuang ke bangsa Asur. Dan adong biar manginang pakirimun nasida. Tidak ada lagi pengharapan. Tidak ada lagi mampu mereka untuk menghibur diri mereka. Karena itulah firman Allah. Kekuatan firman Tuhan itu yang datang. Itu manero di ayat 2 siai. Rodo nasida tutu huhut tu matangis. Dohot marhuraja. Jadi mula rompe manginang. Arsak ni roham. Paru kilomu. Roma itu Tuhan ya teh. Roma hita tu rupa ni Tuhan ni. Ay muludungan hidupan do donga mekel lu gudang donga tangis baru donga tangis baru pi dang gudang manang gudang gotong donga tangis muna donga mekelin halak bataki gudang ale donga tangis dang piga dang na madok dang adong ada dang piga itu ya udah kona manginang mulu adong songon na marpangkat torido doi edong atubu nami do ba opungnya mi do pina marhamarangi tornina alaya apala perbica do ada kuda de ba nang pedong atubu na apala takas semuder ada kuda de
Ima manginang ukuran di portibion. Mulu tabba pangkatna, tabba jabatanna, tabba sinamokna, tabba rotodong. Alay, mulu dangadong dihita. Setebi dirok, lano kipi dang dianggu hita. Alanido, semakin kita berkarya, semakin kita datang. Asa roh pasu-pasu di mata, asa roh akan ulina dinggan, di tonga-tongan ngulut tahun. Ido na aki, roh na sida tutu, tu matangis dohot marhuraja. Jale dok, au mamanogion na sida tu akka batang aik gubaran ni pasu-pasu di mata. Batang aik ima patuduhon na di patongo di mata tu bangsona tu hita satu tikion. Merdala kita 320 hari 2020 tulon di patongo tu hita mangina mulu pesipata tersilad di tita agar ridok halak batak dosonon garu korbo opak pakna uludu terhubung apalagi kita jolma ada pak hamuna manginang opak pak muna dua kan saru baru tahu kan kecuali na setawi na kurang sehat kurang hibas boleh meta bau pak na ipe tabba ahadwi lemah hita manginang ala nido na di bagai satu pukon au mamanogion na sida tu batang aik di dalam nat hornop dang tagamo tersulad di nasida disi holad di batano dang harung jolmon nasi kop dang harung jolmon na sempurna. Tidak ada manusia yang sempurna di tengah-tengah hidup ini. Alanido, asa di patongot tu hita kanaudi na rengga na manginang. Perjolo tahun 2020 tuluan, tahamulatehom mate. Tahamulatehom mapasu-pasu ni Tuhani. Unang gumudang ungut-ungut ta. Unang gumudang tuntutat ta. So ini yang di tengah-tengah di rumah tangga pe. Or akaya nakon nami pete. Harus ini marukil sada ama manginang. Idok to bapana. Menyesal aku pak marga panjaitan inna bahasa dong koinna ausura anak ni siti di perdiri au tak susau torina alai biar ingat tugas di perdiri dulu kan milioner di Medan tapi bapak na tukang ahado setebi pengumpulahai warni rima-rima om mari setebi mulu waktu sebanding kerbihami gudang kita batak di sido alak karoi marah mengambil harap pinalu bu om may babungu siya pasar 5 siya pasar pagi ibabungu menyesali bana sutung do soni ngulut tamangina alay taida mamanginang asa nang tersulat di tita di tonga-tongan ngulut taida mana audo gabe amani Israel Tuhani mana gabe amani kita Tuhani mana madongani kita Imana mamanginang patongot to hita kana ulin ringgan padongan yo dang piga jomai dapat tonot tama tahun para sinoroha tahun 2024 alani mulupe gumudang aka arsa mana gumudang aka lasiroha tahun 2027 tahamulate humai jalap tu tahun 2024 rak martangi yang ma di tonga-tongan di bagas jate unang ngadong be na binereng amat tay martang yang mang inat tay lang mana sebalikna inat tay martang yang amat tay bama ibo to Tuhan itu neng manganau torina ibo to dia mang ibo to alai riko dora tadok di bagasa rohata moliati ma Tuhan gudak kalat na so dapat makan gudak kalat na so dapat nakka pasu-pasu mulu hita pia mangin ang dapat pasu-pasu kita selalu bersyukurlah kita selalu menjadi bersyukur di dalam hidupan nedok di ayat Efesus sadaknya ayat propati sebab di dalam dia Allah telah memilih kita sebelum dunia dijadikan. Nungga dipilih di mata kita mang. Majalo, madai, holong ni rohanai. Ibana kon ni bagasan Jahoba ma partugi. Jahoba ma mual ni parulupo-lupot di tahun 2020 songoni manang tu tahun 2024 Jahoba ma partugi, Jahoba ma mual ni ulup-ulup di nguruta. Amin martangyak kita. Tuhan nami jala di bata nami para si rohana semurung. Mauliati marohana nami di hodi bagasan minggu sadarion. Di tanggal 21 Desember 2020. Rohami Tuhan. Marlasi roha. Marulup-ulup. Ala hodo Tuhan. Partugi. Hodo mual ni lasi roha. Mual ni ulup-ulup. Mual ni gugu.
dan tuk pikiran nami, gugu nami, laho, madalani tahun 2020 tulun, mulu soho, nagabi ama di ngulu namion. Songoni manang di bagasan tiga Tuhan. Tung soha bilang kami do dengan iba samdo asin roham. Nama dongani mamasu-masu ngulu nami sa di bagasa sadarion. Tuhan, pos di rohan nami, dan tinggal honom muhami. Di tahun 2020 tuluan, songoni manang pakirimon nami, pos di rohan nami di 2024. Sanaing jaloon nami siya ko tau para sini rohani. Homa toktong partugi, homa mual ni ulup-ulup di ngulu nami. Atong satu homa sudi akan hobi kiri kami akan uparsita rohanami di bagasan ngulu nami. Uboto kami do Tuhan god dosa nami di tahun 2020 tulun. Alai dang dipaingot-ingot toho. Nunga dituduh ho kami. Dipilih to kami gabi anak kom. Tuhan totong ma. Tuduh kami jala pilih tami. Manada dohot madai pasu-pasum. Mangasaho Yesus Tuhan nami. Tangihon uloy mahami. Amin. Damang dahinang hahang ipinaribot hatani ayat pilihan di bagasan minggu tasadarion imanani tersurat di 2 Korintus bidusia ayat 7. Ganup ma nyojar ni roha onang ma sian muruk manang sian nasotara jua adi hahulongi di batado nalas roha mangalehon. Mare dehitasen buke de nomor 707 ayat sada uhud papungu pilihan.
pendehon umbut meita jonjong. Somona madutuana korna Olomi tuhata itua Damaca di pagubiona Obatu pada nana tua Di bata mata dari gereja Akun ma pileton tuadu pada di bata martang yang mahita. Ali di bata mana mina di bano gijang, hodo hararoan ni saluhut silelehon nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tamima sian nadilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramodi. Asau parhasya kami pilihanon pati bulon na rajomo dito ngatongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam tada hami gudang ni silang lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok moliat itu ho. Marhiti-hiti. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Bano Gijang, sai pinar badia magoan, sero maharajaun, sesaut malomo ni roham di Bano Tongosong na di Bano Gijang, leo matuham sadarun hanguluan siapa hari, sisa madusanam song panesanami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, una kami tugut tu pangujunan, palu amahami, sian pangago. Mulak mahamudi bagasa dame jalo huma pasu-pasu nasihat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasor homma damena tutod di munabi. Amen. Sian hami parhala dunia hauriata HKBP Yogyakarta pasaton selamat hari Minggu mari kita salut namanginang Tuhat tama nama dongani sudi parsaurata dohot akapadalata mulai tema dita horas